Onlar korkunca ani hareket ediyor ya. Korkunca birden dönüveriyor inekler. Yok yok, bunlar öyle şey değil. Eyvallah, size de sağ olun.
İndirelim mi? Çok kayıyor. Burada duruyor. Burada indirelim mi? Şuraya gidelim.
Bura değil. Bura değil. Bura değil. Şuradan döneyim ben ya. Tel örgü varmış şuradan döneyim. Döneceğiz. Tel örgüye dikkat.
Nasıl gireceğiz? İkine vuruyor.
Geldik mi Dalaman Nehri'ne? Çok güzel ya. Çıkacağız mı? Yol buradan mı gösteriyor? Ha, yok yok. Ama yazacağım şeye geçeceğim diğerine. GPX'e geçiyor. Ha? GPX'e geçtim. Devam. Vidası gevşemiş. Sıkı veriyorum.
Kolay gelsin tekrar.